قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بدر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا هم مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين
اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعلمون إن أصحاب اليوم فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره نكسه في الخلق فلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوب ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون
ولا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم لما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم لا
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أستغفر الله العظيم لي ولوالدي وله وللمؤمنين والمؤمنات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي وله وللمؤمنين والمؤمنات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي وله وللمؤمنين والمؤمنات أستغفر الله العظيم
لي ولوالدي وله وللمؤمنين والمؤمنات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولهم وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة الحق لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله سبحان الله العظيم وبحمده اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين
Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Ilahiyal karim antal karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يوافي نعمه ويدافي نقمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد ولك الملك ولك الشكر ولك الرضا كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها يا الله عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنه سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا رافع الدرجات. اللهم اهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ونجنا يا إلهنا من القوم الظالمين وتوفنا مسلمين وتوفنا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اجعل وأوصل وتقبل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما هللناه من لا إله إلا الله وما سبحناه من سبحان الله وبحمده وما صليناه على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس هدية منا واصلة ورحمة من مواهب فضلك نازلة وبركة ساملة إلى حضرة سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وآل كل منهم والصحابة والقرابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى أرواح خصوصا المرحوم المغفور له أبي حاجي عبد الحارث متناجي بن Kong Haji Matnaji wa usulihi wa furu'i. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu waj'alil jannata maswahu. Allahumma
اللهم اعتق رقابنا ورقابه من النار اللهم اعتق رقابنا ورقابه من النار اللهم اعتق رقابنا ورقابه من النار اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبره حفرة من حفار النيران اللهم أنزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة علينا وعليها وعليهم وعلى جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ارفع لهم الدرجات وضاعف لهم الحسنات وكفر عنهم السيئات وأدخلهم الجنة مع الآباء والأولياء والأمهات يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا ستار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بشر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Jemaah, baru saja kita bersama baca surah Yasin, kemudian baca tahlil dan ditutup dengan doa. Dan seperti biasa bahwa kita akan lanjutkan 2 ayat yang menjadi bacaan lanjutan dari wiridan almarhum Al-Maghfurlah. Dan sebelumnya kita 5 menit dulu karena kopinya udah mulai dingin tuh, boleh diseruput dulu. Pak RW boleh dicontohin cara minum kopi yang baik dan benar sambil menikmati ya. Sambil kita 5 menit nanti kita ngaji. Nah 5 menit kita ngaji 2 ayat yang berkaitan dengan wiridan beliau, biar kita tahu apa yang jadi rahasianya. Makanannya juga boleh itu dinikmatin. Insyaallah ini kita akan lanjutkan sampai malam ke-7. Ini malam ke-4 dan mudah-mudahan ini menjadi bukti kita cinta kepada almarhum dan al-maghfurlah. Almarhum al-maghfurlah Abi Haji Harismat Najih. صلاة الله وسلام على من
صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه في ذوي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه في ذوي القرآن صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن صلاة الله وسلام وأهل بيته الكرام وصحبه في ذوي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه في ذوي القرآن صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه في ذوي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه في ذوي القرآن صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه في ذوي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه في ذوي القرآن صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه في ذوي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه في ذوي القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونعى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa anna ila rabbikal muntaha
wa annahu huwa adhaka wa abka wa annahu huwa amata wa ahya. Shadaqallahul azim ayyuhal jam'ul karim. Para pengharap ampunan dan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala, para pencinta baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jamaah majlis tahlil yang keempat dari almarhum, mendoakan almarhum guru kita, pimpinan Istana Al-Quran II Al-Farisi, akhi fillah Abe Kiai Haji Abdul Haris Matnaji bin Abe Haji Matnaji Janan, yang semoga kehadiran kita ini menjadi sebuah sebab Allah juga akan berikan kita husnul khatimah. Para asatid, para kiai, maafkan saya tidak menyebutkan namanya satu persatu karena memang kita ingin memadatkan apa yang akan kita kaji dalam 2 ayat lanjutan bacaan yang paling dicintai oleh almarhum. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidul zalimina illa khasara. Satu waktu saya berada lurus di depan Ka'bah. Pada saat saya sedang iktikaf, tiba-tiba WA masuk dari almarhum. Bang, alhamdulillah anak keempat perempuan udah lahir. Tolong bang, cariin nama untuk beliau. Karena beliau sudah pilih nama Nafisah. Makanya disebut anak beliau yang keempat ini dalam keluarga kami disebut Nafisah 6. Karena kita punya keluarga, saya namain semuanya yang perempuan pengen jadi ahlul Quran Nafisah. Tafaulan kepada guru wanita dari Imam Syafi'i, Sayyidah Nafisah. Tapi yang unik, cuma beliau yang memanggil nama putrinya dengan panggilan Nafisah. Karena biasanya ada sambungannya. Beliau kemudian bilang, apakah Bishr Al-Hafi punya saudara perempuan? Beliau tanya saya. Saya bilang ada. Beliau punya saudara perempuan yang juga seorang wali perempuan. Karena kalau Bishr Al-Hafi, ini orang yang kelewat dahsyat. Maka itu dinamakan anak beliau yang ketiga Bishr Al-Hafi. Nah begitu anak perempuan, beliau pengen tahu siapa saudara perempuan Bishr Al-Hafi. Saya bilang sama beliau namanya Zubdah. Maka kata beliau, bang, nama anak saya yang keempat namanya Zubdah Nafisah Haris. Ya. Sebuah bukti kecintaan beliau kepada Al-Quran yang luar biasa. Dan ini menjadi sebuah teladan. Beliau mencontoh apa yang terjadi pada sahabat Nabi SAW. Yang kalau sudah bicara dengan Al-Quran, dia lupa dengan semuanya. Bahkan dia rela dilucuti, dia punya kekayaan, dimiskinkan. Seorang sahabat Nabi yang Nabi mendoakan secara khusus sampai menitikkan air mata. Namanya Abdullah Dzulbijadain. Ini orang yang ketika melintas para sahabat menuju ke Madinah. Beliau berada di perbatasan, tapi dekat dengan Madinah. Selalu beliau kejar. Tolong bacakan kepadaku ayat Al-Quran yang engkau hafal. Cinta betul. Dia beriman kepada Allah dan Rasulnya 3 tahun. Disembunyikan dari pamannya. Karena pamannya adalah tokoh orang musyrikin. Begitu akhirnya dia menekat, membulatkan tekad. Dan kemudian bercerita bahwa dia telah beriman kepada Allah dan Rasulnya. Kata pamannya, tinggalkan semua harta yang telah aku berikan. Tanggalkan kau punya baju. Akhirnya digunting-gunting dia punya baju. Sambil berjalan menuju kepada baginda Rasulullah. Dengan kemudian diikat dengan pakaian seadanya yang compang-camping karena cintanya kepada Al-Quran.
Tetapi yang menarik, ini orang meninggal di waktu malam, dikuburkan di waktu malam. Apa yang terjadi kepada almarhum adalah sesuatu yang terjadi kepada pencinta Al-Quran di masa Rasulullah yang bernama Abdullah Dzulbijadain. Dan pada saat malam itu Nabi mendoakannya sampai Abu Bakar, Umar turun ke bawah untuk menggantikan Nabi yang sudah berada di bawah. Istimewanya Abdullah Dzulbijadain karena cinta kepada Al-Quran, Nabi yang menggali dengan tangan beliau itu lubang landaknya. Wa akhrajat turabah, dan Nabi mengeluarkan itu debu tanah yang ada di dalam kuburan itu. Artinya begitu istimewa. Saya ketika kemarin berjanji, memang istimewa nih almarhum. Sampai kemudian berapa kali orang menyolatkan bergelombang demi menunggu satu putranya yang memang beliau selalu menceritakan. Kalau di grup keluarga tertentu itu beliau selalu berikan di screenshot bahwa ini pencapaian putra beliau yang kedua dengan Al-Quran. Karena memang beliau ingin mencetak anaknya dengan dua aliran. Yang satu aliran modern, artinya dalam dunia akademik. Yang satu lagi adalah orang yang dalam dunia salaf, yakni Al-Quran. Dan nanti semua ketemu bareng. Cuma startnya aja yang berbeda. Kalau abangnya disuruh modern dulu, nanti ujung-ujungnya juga ngafal Quran. Kalau adenya dari hafal Al-Quran dulu, kemudian nanti juga harus dalam, sampai saya bilang sama beliau, harus sampai doktor. Karena memang belajar itu sampai akhir hayat. Kita kembali kepada ayat wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Pada saat beliau sakit, beliau bukannya tidak berikhtiar, tetapi beliau ingin mengatakan, dan saya baru nyambung, bahwa beliau kayak ingin berkata, Bang, obat apa yang paling hebat yang melebihi dari Al-Quran? Jadi seakan beliau pada saat membaca Al-Quran, ini loh jaminan dari Allah dalam Al-Quran, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Kalau kita buka tafsirnya, syifa'un di situ bisa adalah penyakit zahir, bisa juga penyakit batin. Tetapi perkara itu adalah obat, tidak terbantahkan karena Allah yang berfirman. Dan Al-Quran adalah bentuk kasih sayang Allah. Apa yang perlu kau khawatirkan kalau sudah mendapatkan jaminan warahmatul lil mu'minin? Maka kemudian beliau sangat hati-hati. Karena ayat lanjutannya Allah menceritakan banyak orang yang ketika mendapatkan karunia dari Allah. Wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bijanibihi. Itu yang beliau sedang ikhtiarkan. Beliau ingin mensyukuri nikmat yang telah Allah berikan. Saat masih diberikan kesehatan, kendati pun kemudian kesehatannya menurun, beliau tetap menjadikan itu sebagai karunia. Dan ini ada seorang sahabat Nabi yang dia paling terakhir meninggal dunia. Ketika membuat seseorang melihatnya kebingungan. Ada orang yang lisannya nyebut hanya berzikir Alhamdulillah, Alhamdulillah. Begitu didekati, di sebuah tempat didekati, lelaki ini tidak memiliki kedua tangan. Cacat dia. Karena penyakit kemudian harus diamputasi. Tidak punya kedua kaki. Karena diamputasi. Membuat kebingungan orang yang melihatnya. Apa yang kau syukuri dari sebuah keadaan tak memiliki dua tangan, tak memiliki dua kaki? Mengapa lisanmu masih melafazkan Alhamdulillah? Itulah yang tergambar pada almarhum yang saya lihat. Tidak ada sedikit pun menggambarkan wajah susah. Padahal beliau sedang merasakan sakit. Yang beliau simpan, beliau umpetin.
Karena beliau ingin bersyukur betapapun keadaan kita. Maka saat engkau masih berada di dunia, maka itu karunia besar dari Allah untuk engkau berkesempatan berzikir, mengingat banyak pemberian Allah. Wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bijadibi. Wa idza massahu syarru kana ya'usa. Kalau kita buka tafsirnya, ini orang benar-benar ngamalin apa yang ada dalam Al-Quran. Setelah itu kan Allah sampaikan, bukan hanya mendapatkan karunia sombong dan berpaling, tapi pada keadaan kebalikannya, wa idza massahu syarru kana ya'usa, dan beliau menghindar dari ayat ini. Jangan sampai masuk ke dalam ayat ini. Itulah senyuman terlukis di wajah beliau. Sampai saudara-saudaranya, adik-adik beliau, sampai sekarang ngebayangin, abang kenapa nggak ngomong kalau sedang sakit? Kita nggak nyangka kalau itu pertemuan terakhir. Karena beliau pandai untuk berusaha. Jangan sampai masuk kepada ayat wa idza massahu syarru kana ya'usa. Karena potensi manusia dalam Al-Quran secara psikologi, kalau diberikan rezeki, kalau diberikan karunia, dia akan sombong dan berpaling. Dan bila mendapatkan susah, dia akan mudah untuk menjadi orang yang putus asa. Ayat ini menjadi perhatian khusus dari almarhum. Kelewat banyak orang-orang yang kemudian sayang sama beliau yang ditunjukkan. Di sini hadir saya punya saudara. Beliau ingin menceritakan tentang kasih sayangnya kepada almarhum. Beliau bercerita, saya berniat atau saya menghatamkan Al-Quran 3 kali bersama istri dan anak-anak saya khusus buat almarhum. Waduh, hati kita dibikin semakin cemburu. Haji, ente enak banget, ente kagak ngucap minta dihatamin. Tetapi kemudian Allah hadirkan orang-orang yang begitu sayang, memberikan apa yang kemudian mencegahmu dari mendapatkan musibah, tapi mereka membungkusmu dengan 3 kali hatam Al-Quran. Pak, Ibu, beliau mendapatkan banyak khatmil Quran dari pesantren-pesantren di mana beliau pernah datangi. Dan menginformasikan kepada saya, Ustadz, saya hatamkan Al-Quran untuk adik antum. Karena beliau pernah datang di beberapa tempat pondok pesantren Al-Quran, dan terlebih di pondok pesantrennya Ananda Uwais, dihatamin. Minta beliau, enggak. Tetapi yang luar biasa dihatamkan oleh seorang ayah dan ibu dan anak-anaknya untuk hadiah. Kalau pondok pesantren Al-Quran biasa, emang kerjaannya sehari-hari baca Al-Quran. Jangan dikira enteng baca Al-Quran menghatamkan sampai 3 kali. Berat nih bacaan. Tetapi Allah bikin kuat, Allah bikin mereka tidak berhitung, tak berharap balas. Selain ingin mengungkapkan bahwa ada cinta yang malam ini ditunjukkan kepada seorang lelaki yang sekarang sedang kita doakan. Adinda Kiai Haji Abdul Haris Matnaji. Cinta itu tidak akan pernah berhitung dengan apa yang diberikan. Dan itu terjadi. Beliau sangat mudah untuk memberi, berbagi. Bahkan ada testimoni, banyak betul orang-orang yang ternyata mendapatkan kedermawanan beliau. Bahkan saya punya adik cerita, sebelum dia pulang, beliau pulang dari rumah, dari Buaran. Itu ada anak pertama beliau. Anak pertama beliau, adik saya, kemudian dibagi uang sama beliau, tapi tanpa menoleh. Sampai ini anak bertanya-tanya, karena manggilnya Baba. Baba tidak seperti biasa. Biasanya kalau misalnya bagi uang, beliau kemudian mengecup nih ponakan-ponakannya. Bukan sekedar disayangi secara materi, tapi juga dengan bentuk kasih sayang. Bahwa dia ingin menunjukkan kepeduliannya. Tapi hari itu, sehari sebelum meninggalnya, beliau memberikan tanpa menoleh. Beliau tidak ingin bahkan menunjukkan kesedihan kepada anak yang masih teramat belia. Beliau ingin mengamalkan
tidak ada yang perlu kau sedihkan betapapun keadaanmu, karena Al-Quran menceritakan kebanyakan orang wa idza massahu syarru kana ya'usa. Beliau baca berulang dan beliau keluar dari manusia biasa, karena manusia pada kodratnya akan berkeluh kesah dalam kesusahannya. Beliau tidak. Mudah-mudahan ini menjadi manfaat buat kita. Insya Allah besok malam pada kajian akhir, dan ini menjadi puncak. Saya setiap kali mendengar Ananda Faris membaca ini beliau telah memberikan sinyal apa yang kemudian terjadi pada diri beliau sehingga mendahului abang-abangnya. Jadi dalam keluarga kita 1 ibu, 8 bersaudara, beliau yang pertama kali diambil. Oh, karena ini ayat yang memang menjadi kerinduan beliau. Mudah-mudahan ini menjadi manfaat. Terima kasih. Saya sebagai wakil dari Sohibul Musibah, sekali lagi tidak mampu mengucapkan kalimat apapun kepada Bapak dan Ibu yang hadir, karena memang tidak pantas untuk mewakili rasa syukur karena kehadiran dan mendoakan. Allah membalasnya dengan kemuliaan buat Bapak dan Ibu semuanya. Terima kasih telah mendampingi adik saya, kendati pun beliau sudah berada di alam barzakh. Mudah-mudahan ini menjadi manfaat. Besok kita ketemu lagi kajian 2 ayat terakhir yang menjadi wiridan dari beliau, yang ternyata disingkat kenapa dikuburkan di waktu malam. Mudah-mudahan Bapak dan Ibu dan kita semuanya mengambil pelajaran untuk semakin berusaha mendapatkan keridhaan Allah Jalla Jalaluh. Terima kasih sekali lagi, dan kurang lebihnya mohon maaf. Kita bertemu lagi insya Allah malam Ahad besok dalam mendoakan almarhum di malam kelima. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.